judi online di mana-mana. Wah ini sudah kakanakannya gila game online, nang dewasa gila judi online, nang tuha gila pinjaman online. Itu ini judi online di mana-mana ya. Ingat mana bahari itulah orang bilang anak main judi ke Padang Tagah. Nah lah pian Padang Tagah, Padang Sabat. Bahari zaman ulun kakanak. Zaman ulun kakanak tuh kadang di Padang Ilalang, di mana Padang Tagah. Beemper kayak itu nah. Pakai tarpal, pakai parlak. Dudukan besango baygon lawan autan supaya kada hurung nyamuk. Gimana bagi rimian bekiyo besanga apa-apa toy aja bunyi pistol bukan tak mengerahatan bejudi nih, bejudi di Padang Tagah. Ada nang buka ke sungai, ada nang kapahumaan. Itu zaman bahari, judi zaman bahari. Wah ini ya Allah nyaman benar orang main judi, tinggal picik-picik HP ya diam. Dikira orang manu HP ya tahu beda judi online. Nah, ingatakanlah judi itu kada pernah membawa kepada kebahagiaan. Ingatakan bujur-bujur, menangnya bikin ketagihan, kalahnya bikin penasaran. Itu tuh judi itu, candu model kayak nikotin. Kalah main judi cobaan nih aku pulangnya loko manang, pas manang pasang pulang aja, 4 ha pulang loko manang lagi. Akhirnya sampai ke titik penghabisan, orang ini dibuai harapan. Itu main judi itu kada pernah untung, kada pacang sugih juga kalah orang main judi itu. Kada ada sugihnya orang main judi, nang bangkrut banyak. Nang sugih itu rajin bandarnya nang sugih, bandar dadu, bandar buntut. Itu sugihnya, tapi sugihnya kada beberkat juga, nya duit haram. Karena hasilnya hasil haram ya biasanya digunakannya kepada tempat yang haram. Duit ulihan main judi kamananya membawa nih, bawanya kajablay, bawanya kalahong. Itu bang ya memang kayak itu sudah, bila ulihan haram penggunaannya kepada nang haram. Bandar judi guru wae kawai aja tulak haji, tulak ha tapi pakai duit judi, ditarimalah hajinya kada mardud ngarannya, haji mardud, haji nang ditolak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Faqala al-musannif hafizahullahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Kewajiban hati yang ke-15 ya kah? Sabar hati atas menunaikan kewajiban-kewajiban Allah, yaitu
menahan diri atas kesusahan-kesusahan di dalam menunaikannya. Wajib bagi hati bersifat sabar ketika menjalankan perintah Tuhan. Amun kada sabar pasti kada tagawi. Sembahyang lapah, nyamanannya guring, disuruh bangun sembahyang subuh, nyamanannya lagi asyik bagawi, lalu istirahat makan, disuruh sembahyang zuhur. Rarahatannya sibuk hendak mencari paloh, mencari keringat, asik main bola, asar are. Ada kerasaan maghrib, tuntung maghrib, awak lapah, datang begawi, datang olahraga, datang macam-macam, isya. Amun kada sabar, kada bacang tagawi. Nah maka wajib sabar. Apalagi puasa, makinnya amun puasa tuh kada sabar, kada bacang kawa puasa. Berapa belas jam kita menahani kada makan, kada nginum, kada berokok, kada bajima, menahan diri daripada hal-hal yang membatalkan puasa. Amun kada sabar, kada pacang tagawi puasa tadi. Nah, makanya wajib sabar. Banyak kalau orang kada tahan puasa, bunyinya aja pang tahan timpas, tahan gantal, tahan suduk, tahan gergaji, tahan sinso, kada tahan puasa. Ada loh orang kayak itulah, ada bener, bunyinya aja taguh tapi kada tahan puasa. Mun kada sabar pian kada tagawi. Orang berzakat, amunnya kada sabar, kada pacang mau unjuk duit tuh ke fakir miskin. Iya mun zakatnya sedikit kada apa-apa jaka misalnya dang dijakatin sedikitannya, amun 100 juta kan zakatnya 2,5 juta, 2,5 juta, 100 juta itu masih sedikit zakatnya. Bayangkan orang yang berisi harta triliunan, berapa zakatnya? Itu mun kurang sabar kada taunjuk. Berapa ji zakat pian tahun ini? Jesiden 1 M, zakatnya 1 M. Mun kurang sabar 1.000 juta, 1.000 juta banyak. Ada bacang tunjuk mun kada sabar pian. Nah makanya wajib hati kita ini bersifat sabar ketika menunaikan kewajiban-kewajiban yang diperintahkan oleh Allah. Yang ke-16, sabar dari sesuatu yang diharamkan Allah, yakni menahan dirinya atas kepayahan menjauhinya. Pendapat Sulaiman Al-Jamal, sabar atas meninggalkan maksiat itu hukum ibadat. Bahkan termasuk sabar yang paling tinggi nilainya di sisi Allah adalah sabar tatkala menahani diri daripada nang haram. Kawa sabar ta kakawanan rami menjablay, jadi jakawanan ikam bapuku awak aja, aku mentraktir jablaynya pilih nama hendak na kayak apa jablaynya, 2 kayak kemasuh di tampaha ada bapak, aku bayari
kawa manahani kada menuruti jar kawan tadi tuh ngarannya sabar menahan diri daripada nang haram, genal bener pahalanya itu. Kakawanan rahatan raramiannya judi online di mana-mana. Wah ini sudah kakanakannya gila game online, nang dewasa gila judi online, nang tuha gila pinjaman online. Itu ini judi online di mana-mana pian. Ingat mana bahari itulah orang bila anak main judi ke Padang Tagah. Tahu lah pian Padang Tagah, Padang Sabat. Bahari zaman ulun kakanak. Zaman ulun kakanak tuh kadang di Padang Ilalang, di mana Padang Tagah. Beemper kayak itu nah. Pakai tarpal, pakai parlak. Dudukan besango baygon lawan autan supaya kada hurung nyamuk. Kena nah bagi rimian bekiyo besanga apa-apa poy aja bunyi pistol bukan toh. Mengerahatan bejudi deh, bejudi di Padang Tagah, ada nang buka ke sungai, ada nang kapahumaan. Itu zaman bahari, judi zaman bahari. Wah ini ya Allah nyaman benar orang main judi, tinggal picik-picik HP ya diam. Dikira orang manu HP ya tahu beda judi online. Nah, ingatakanlah judi itu kada pernah membawa kepada kebahagiaan. Ingatakan bujur-bujur, menangnya bikin ketagihan, kalahnya bikin penasaran. Itu tuh judi itu. Candu model kayak nikotin. Kalah main judi, cobaan nih aku pulangnya loko manang. Pas manang pasang pulang aja, 4 hari pulang loko manang lagi. Akhirnya sampai ke titik penghabisan, orang ini dibuai harapan. Itu main judi itu kada pernah untung. Kada pacang sugih juga kalau orang main judi itu. Kada ada sugihnya orang main judi. Nang bangkrut banyak. Nang sugih itu rajin bandar. Bandarnya nang sugih. Bandar dadu, bandar buntut. Itu sugihnya, tapi sugihnya kada beberkat juga. Nya duit haram. Karena hasilnya hasil haram, ya biasanya digunakannya kepada tempat yang haram. Duit ulihan main judi kamananya membawanya? Bawanya kajablay, bawanya kalahong. Itu bang. Ya memang kayak itu sudah, bila ulihan haram penggunaannya kepada nang haram. Bandar judi guru wae kawainya tulak haji, tulak tapi pakai duit judi, ditarimalah hajinya. Kada mardud ngarannya haji mardud, haji nang ditolak. Ya nembulik haji kalakuan kada ada ubah-ubahnya. Belum benam lagi sampai rumah kalakuan sudah aneh-aneh. Hanyar turun di bandara aneh-aneh dah kalakuan. Jangan pasang emas 2 kilo di tangan. Itu ada pintar ngarannya bulik haji nang kayak itu. Nah, wah mah haji kada kisah bulik haji orang menyambut di bandara, no amas Makkah mulai di sini sampai ke Begelengan, sampai ke Palipatan ini, no kiri kanan ada nang gondol di tangan, ada nang kang kalong kayak dukun gondolnya kang kalong menguning amas Makkah. Kayak itulah orang bulik haji tuh bagak ngarannya. Ada kalau bibinian yang bisa bebulang aja. Bungas, bibinian bebulang tuh bungas.
Ya lah, bisa lah pian melihat mahaji rajin bebulang. Nah, belilit halus kalau lilitannya. Bagus saja hendak bebulang, tapi dipuroki karudung. Bakarudung mahaji ya. Nini kada bulik haji. Ini wara bebulang. Pohon gulu kelihatan. Talinga kelihatan. Nah, apa habaran? Itu ngarannya membuka aurat. Han mahaji makanya belajar nama gerang cara nutup aurat nang bujur kan kayak itu. Jangan asal-asalan, artinya bila bulik haji yang penting bebulang, kada penting aurat tertutup atau kada. Nah tuh luput kayak itu. Dipelajari juga, silahkan hendak bebulang nabi binian tapi kan auratnya ditutupi bujur kayak itu nah, ditutupi. Jadi bilanya kita nih kawa sabar menahan diri daripada hal yang diharamkan Allah, maka ini termasuk ibadah yang pahalanya paling ganal. Dan ini bagi hati kita jasidin hukumnya wajib sabar. 17. Sabar terhadap bala atau musibah Allah, bala dari Allah. Maksudnya menahan hati dari berkeluh kesah. Ketika Tuhan mauji lawan bala, maka menahan diri, menahan hati, jangan sampai berkeluh kesah. Arti sabar tuh apabila gerang. Nah, yang dimaksud sabar itu as-sabru indas sadmatil ula. Ngarannya sabar itu pas pertama kali kejadian, itu ngarannya sabar. Nang pas kejadiannya itu nah, kawah hati ini kada menggerunum, kawah hati ini kada berkeluh kesah, itu ngarannya sabar. Deng berabah bekandaraan, luka batis, luka siko. Nah pas kejadiannya itu hati kita nih narima kah kada lah. Bilanya kita menerima berarti sabar. Ya ada yang kada menerima, teng rabah kendaraan, serbungol nih kendaraan penyialan gini, bungol ini. Mbah Tuntong bahasa sambat bungol tambuk hanyar astagfirullah, sabar diriku sabar atau telat talambat, sabarnya talambat, udah gegerunum hanyar sabar. Siapa narancak kayak itu rajin ya? Winian Winian narancak kayak itu melalakian ada siapa leh binian yang paling karancakan parlo bamamai hanyar menyadari orang tuh sadar berdahulu kayak itu orang tasipak batu ya batu di mamai, batu di mamai mual banget batu nih ya. Orang berjalan dihalangi je batu, kau mata mendak aku je batu mulai semalam sini apa kau menyipak aku jaka batu toleh bapandir kayak itu bahasanya kurang lebih ya ulun kada paham je bahasa batu ulun kada paham. Amunnya bahasa samut, bahasa bidawang, bahasa cacing itu kan mama gupron yang paling paham. Bahasa apa ngarannya? Bahasa cacing. Apa aja bahasa cacing semalamnya? Ada beliau bapandir bahasa cacing apa aja? Hashi kashida aja bahasanya semalam. Itu bahasa cacing jersiden. Ada ya bahasa bidadari jar. Mak jurang paham pulang bahasa bidadari. Iskalai asyakalai jar bahasanya. Dasar juga jar. Ya Allah.
sakit benar, begulung-gulung ditilam. Tapi kan hati kita tetap menerima, ya Allah ulun terima walaupun ini sakit. Begulung-gulung itu kan tanda kita sakit. Manahani sakit gigi kita begulung-gulung. Tapi dalam hati tetap, ya Allah ulun terima ketentuan pian. Kayak itu. Bawa ke dokter, ya Allah ikhtiarnya nih manu gigi. Amun orang bahari bila sakit gigi napa nang dicatokakan ka pako dipasak kayak itu lah orang bahari lah. Napa sasarahnya catok pak pako tuh ditukul atau nih dihulate ulat itu dia orang pakai lipas, tahu lah lipas kecoa. Nah misalnya sakit sebelah sini ada yang bisa menghulat itu, nah aja manual lipas keluaran hulatnya mulai di pipi, masuk akal kayak. Tapi ampih sakit gigi aneh juga. Ocel jurang aku ini sakit gigi jelai saku behulat jasidin gigimu behulat gigi behulat jasidin hulatnya dikeluarkan pada gigi. Jadi di mana ngeluarkannya di pipi. Nah dikasih pakai burit lipas. Nah kalatikan hulatnya keluaran cek 10 keluaran. Tapi ampe sakit gigi menurut akal sakada mungkin Pak, sakada mungkin menurut akal. Tapi ampe sakit gigi, nah ampehnya itu nah nama ulah orang kada jara baubat nyampe Pak, walaupun kada masuk akal kayak itu. Nah sabar kayak kita karena penyakit mah sakit. Apalagi bila sudah sampai di sini nah anak muntah, nang dimuntahkan ke dada sakit sampai ke hujung hati. Tapi terima, itu ujian dari Allah. Apa aja ujian dari Allah, berusaha hati itu jangan berkeluh kesah. Berkata sahibut ta'rifat, sabar di sini maksudnya meninggalkan mengadu dari sakitnya bala. Kadang mengadu-ngadu jasidin daripada sakitnya bala tadi tak ditarimanya bujur berenainya. Ujar Kiai Hamid Pasuruan nih, Kiai Hamid pernah berucap satu kali, Kiai Hamid aku berucap aduh langsung dipecat aku jadi wali. Ujar Kiai Hamid. Kiai Hamid itu ujiannya berat. Kiai Hamid Pasuruan itu ujiannya berat luar biasa. Tapi jar Kiai Hamid, bila aku tak ucap aduh di muntongko, langsung kawalianku ini gugur. Wayah itu juga gugur. Jadi kan ma'arif benar tuh orang. Ma'arif menahan diri, sekira jangan sampai tak ucap aduh. Sakit, aduh sakit. Orang kada mau nang itu. Bidalan kita kita orang kayak aduh terus. Aduh. Sakit sedikit, sekampungan orang tahu. Itu kita tuh. Ada orang wali udah mau nang itu. Cukuplah kelebihannya oleh hadis sahih, ma'u'tiya ahadun syai'an huwa khairun lahu wa awsa'u minas sabri. Tidaklah diberikan akan seseorang akan sesuatu ia lebih baik baginya dan lebih luas daripada sifat sabar. Cukup jasidin hadis Nabi ini nang jadi pedoman kesan kita bahwa sabar itu paling baik sifat sudah.
Apabila ada pada diri seseorang sabar, tuh bagus benar sudah. Makanya kan kunci hidup nih jar kita semalam apa? Sabar lawan syukur. Sabar, syukur, sabar, syukur. Itu aja. Konsepnya tuh kayak itu aja. Pasti bahagia hidup. Asa ada napi nak ada nyaman, bersabar. Dapat nanti nyaman, syukur. Tapi nah harap lagi itu syukur beta tarusan. Itu harap lagi. Ada kalau di Quran disebut wa qalilum min ibadiyash syakur. Di Quran tuh ada. Wa qalil, sangat sedikit, min ibadiyah, daripada hambaku ya Tuhan, asyakur, nang bersyukur ketika dapat musibah. Nya beda antara syakir dengan syakur. Bisa kalau kita mendengar syakir, syakir itu artinya orang nang bersyukur terhadap nikmat, itu syakir ngarannya. Orang nang bersyukur terhadap nang nyaman-nyaman, syakir. Sedangkan syakur itu orang nang bersyukur terhadap nang kada nyaman. Dapat musibah ya tetap alhamdulillah, garing alhamdulillah. Ayo kita sanggup lah garing alhamdulillah. Dah harapan bini mate alhamdulillah lah. Mau alhamdulillah membini kayak mak lampir. Mau alhamdulillah le. Amun orang tuh dapat musibah tapi tetap alhamdulillah, berarti orang ini derajatnya syakur. Syakur orang ini berarti kawa bersyukur terus dalam hidupnya. Kenapa jara orang-orang nang kayak itu tuh jadi kawa bersyukur, garing tetap bersyukur. Dapat musibah tetap bersyukur. Kenapa? Karena mereka ada nang dipandang. Garing, mereka memandang, terima kasih ya Allah pian manggaringakan ulun. Di balik garing ini pian membarisihiakan awak ulun. Dosa diampuni Tuhan. Kan gitu lah orang dapat musibah tak? Apa ngarannya? Derajat diangkat Tuhan. Nah, terima kasih berarti. Terima kasih. Sayyidina Umar waktu mendengar anaknya lagi halus wafat, itu beliau mengatakan alhamdulillah. Sekilas ucapan ini nih aneh ya, masa anak mati artinya alhamdulillah. Tapi pandangan Sidin lain. Jadi Sidin apa? Kenapa aku alhamdulillah? Mun anakku ini mati lagi halus, inya belum balik, berarti inya ahli surga. Makanya aku alhamdulillah. Aku Sidin belum tato. Sedangkan anakku nang belum balik ini pasti masuk surga. Belajar kita sedikit-sedikit kayak itu. Jadi biasanya bila dapat musibah innalillah wa inna ilaihi raji'un. Biasanya kan kayak itu. Ini kada bila dapat musibah alhamdulillah. Sangguplah. Orang awam kayak kita nih kada sanggup. Garing alhamdulillah. Ya Allah. Orang-orang wali jangan tahan kayak itu tuh. Kayak kita nih kada tahan. Kemudian yang ke-18, percaya atau berpegang hati masalah rizki, bahwa datangnya dari Allah semata-mata. Nani wajib hati Jasidin meyakini bahwa rezeki itu datangnya dari Allah. Dari Allah semata-mata. Rizki datangnya dari Allah. Kadada dari nang lain tuh kadada.
sidin nang maulahkan rajaki, sidin maulahkan sabab sampainya rajaki, sidin juga nang menyampaikan rajaki itu lawan kita. Nah, itu wajib dalam hati meyakini demikian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innar rizqa la yatlubal abda kama yatlubuhu ajaluhu. Bahwasanya rizki itu sungguh mencari ia akan hamba sebagaimana mencari akan dia oleh ajalnya. Nah, rajaki itu persis kayak kematian. Kalau kematian itu kan dimanapun kita berdiam pasti disasahnya kita. Dimana aja kita berdiam sasahnya. Itu kan ajal. Ada orang yang ditakdirkan panciriannya nih, mulai lagi halus, pancirian mati lamas. Orang tua tahu rajen tak? Di mana anu cirinya mati lamas itu di mana ya? Ada rajen batanda aja. Di mana di dahi kan, di mana orang tua melihat rajen. Ini mati lamas nih, orang nikin aja. Lalu inya nih was-was karena disambat orang mati lamas, saking kada hendaknya inya nih mati lamas, akhirnya inya pindah. Asalnya rumah dasar parak sungai, jadi berpindah inya. Kamana berpindah? Ke gunung, berdiam di gunung. Sakira-kira kada lamas menurut akal inya. Tapi ngaran ajal pasti dasar ditakdirkan mati lamas, mana aja berdiam tetap lamas. Yalah, berdiam di atas gunung, harau terjadi banjir bandang. Mulai di gunung kalau banyunya, wah meluap, banyu mulai di atas gunung, datang di gunung, orangnya berdiam di atas gunung, kebanjiran. Dikiranya gunung udah bisa banjir, tahu apa udah bisa banjir juga, mati juga. Ada orang nang panciriannya sambar buaya, ada orang tuh bisa bapancirian di sambar buaya. Ini jurang kena mati bisa sambar buaya, gini dimakan buaya. Asal jangan orang kalua. Nyamun orang kalua ujar, munnya orang kalua ajar buaya dewani memakan ujar, tapi jangan dites lah. Timbul kena timbai buahnya ke sarang buaya. Kami guru aja hendak membuktikan bujur kada orang kalwani kada mau dimakan buaya. Kira-kira mun dibuat ke kandang buaya makannya juga sako jangan ditantang-tantang lah. Ujar bilanya darah asli kalua, buaya itu kada mau aja menyambar, kada mau kayak itu. Karena dipasani oleh pada Tuan Bahari, jaga akan anak cucu eta. Jadi nang mau disambar-sambar buaya tuh lain keturunan kalua ajar. Ujar eta. Orang ini pancirian sambar buaya pada hiurang toh jurang. Kau ni jurang kena mati sambar buaya. Boh aja. Aku dakon kayaknya baik ku hindari aja. Jadi ngaran asalnya rumah artinya baparakan wan sungai, gaireh lokopina bujuran sambar buaya. Harau berdiam ka tengah kabun, membuka membuka lahan sorangan, membuka lahan. Lalu manabuk kayak susungayan. Kada jua panggendal benar halus susungayan. Sakali awak baka capak turun maulur batis ngam bangsul buayanya. Ayo datang di mana? Maka susungayan ini susungayan ulahan. Asa mustahil ada buaya, siapa ma andaki? Nah, dasar panciriannya pang sambar buaya dah kawai.
Ada juga nang kisah orang bahari itu ujar mati disambar buaya ya berdiam ke gunung gawian bakabun di gunung. Sekalinya matinya tuh kada disambar buaya karena cangkol. Batis sidin karena cangkol. Tapi capnya cangkol tuh cap buaya. Ada juga aja kisahnya bahari itu lucu juga aja orang ini cangkol cap buaya. Jadi sidin pas mencangkol kayak itu luka karena betis sampai mati. Jadi bujur ya juga berarti itu buaya juga intinya nampak habisan mamati aja. Nah itulah ajal kamana haja artinya kita nih tulak ajal kita nih pasti mau umpati. Kayak itu juga rajaki kita dimanapun kita berdiam rajaki kada mau tapa huruf. Dimana haja kita berdiam rajaki kada mau taka lain. Ampun kita pasti taka kita. Ampun orang pasti taka orang kada mau taka kita. Itu sudah rumusnya. Pahami bujur-bujur masalah ini, insya Allah hati kita tuh lapang dalam urusan rajaki. Bahasa umumnya tuh kan kayak itu, rajaki itu bahasa umumnya kayak itu. Rajaki saurang kada mau taka urang. Rajaki urang kada mau taka saurang. Bagawi kada menambahi rajaki, kada bagawi kada mengurangi rajaki. Saapa rajaki nang memang ditakarkan oleh Allah gasan kita, itulah nang sampai kepada kita. Ketika rajaki kita sudah habis, pasti datang Israel mengambil kita. Itu rumusnya kayak itu. Makanya jangan minik mengurusi rajaki. Dalam pandangan orang tasawuf, bagawi kada menambahi rajaki, kada bagawi bang, kada mengurangi juga. Dasar rajaki kita kayak itu takarannya. Udah kau guru jadi terima itu aja. Nah, iyalah orang memprotes nih ya itu. Udah kau guru jadi terima aja. Mun kada bagawi, kada berduit juga aja. Orang ini bepandir bahasa umum di dunia tasawuf. Kayak itu rumus rajaki. Pahami bujur-bujur. Saat kita bagawi berarti kita mengambil rajaki kita. Oh dapat hari ini misalnya duit sekian ratus ribu. Ternyata esok garing. Cagaran hendak begawi pulang kayak hari semalamnya. Harapan nih dapat ratusan ribu pulang. Ternyata esoknya kita garing. Kada kawa begawi. Akhirnya kita kada dapat duit. Berarti rezeki kita berkurang lah. Kada berkurang itu dasar hitungannya saito. Paham nggak? Dasar hitungannya saito. Nah, kalau diapa-apai. Nah paling jasidin tuh jasugihnya jar. Aku kada sugih-sugih. Dasar kayak itu catatannya sudah. Dah kawa dikarasi. Nyamannya jasidin tuh mobil banyak, pembantu banyak. Ya oke lah mobil banyak juga bayar pajaknya. Bisi pembantu banyak juga menggaji. Iyalah. Rajakinya tuh memang banyak. Mau aja kayak sidin tuh aja sebulan jar penghasilannya 1 miliar. Untung di sidin. Dasar rajaki sidin tabal, rajaki sidin kandal banyak. Kayak itu. Seorang ala kadarnya, ayo sudah terima jalani ampun seorang. Nah ini masalah rajaki. Jadi rajaki ajal termasuk jodoh itu kan sudah berataan diaturkan oleh Allah Ta'ala, sudah diaturkan oleh Allah. Nah cuma jodoh tuh kawa masih diikhtiari, jodoh tuh kawa diikhtiari masih.
mendasar orang jodohnya banyak kadang-kadang apa-apa kawala dihiri orang jodoh banyak tomat kawin sidin tomat kawin sidin rajaki sidin kadang-kadang apa-apa ini tak seorang hendaknya menuruti tapi dah kawat ya Allah ada artinya seorang hendak wan biniannya ada hendak ada binian penama hendaki kada patut wan lior seorang ada taros tasulisihnya ada sidin betul orang runyoh aja bebaya sidin berucap akor di biniannya tak kadang-kadang orang nama nyorong kawiniakan jurang ayo ha jalakiannya inya jodohnya banyak yo tak ada apa-apa rajaki sudah ninto. Jadi rajaki ini mencari kepada si hamba sebagaimana ajal itu datang dengan sendirinya. Faidah, orang yang memandang rizki itu datang dari usahanya maka hukumnya kafir jesiden, sebagaimana pendapat Imam Suhaimi. Ujar Imam Suhaimi jesiden, bila memandang rajaki itu berasal daripada usahainya maka hukumnya orang ini kufur, kafir jesiden. Memandang usaha bisa mendatangkan rajaki bahikam nyemun kada usaha ini parai jaka aku kada menggawi ini kada berduit jaka aku kada ini tapi dalam hati kosong mun dimuntong aja ada apa alhamdulillah barakat bagawi nang ini ada aja dapat duit alhamdulillah Tuhan artinya bertolong melewati gawian ini aku dapat duit seini nah itu kada apa-apa ada ini kada murni menuhankan gawian murni menuhankan usaha murni bahasanya menuhankan bos nyata kafir karena inya menganggap kayaknya tuh Allah Ta'ala kadada nama olahakan rajaki bos inya aja usaha inya aja nah itu makanya hati-hati itulah. Jadi dalam hal kita mencari rezeki ini baik-baik. Jadi ya Rasulullah napa tak ajmilu fit talab janabi, bagus-baguslah kalian dalam mencari rajaki, baik-baik janabi bila mencari rajaki, karena rajaki itu sudah diaturkan oleh Allah, sudah digariskan oleh Allah, sudah ditentukan oleh Allah. Baik-baik mencarinya. Jangan sampai rajaki yang sudah diatur malah kita mencarinya kada baik. Jangan sampai kayak itu. Contoh orang kada baik mencari rajaki kada ingat di sembahyang. Demi gawian sembahyang ditinggalkan. Rela kada sembahyang subuh nang penting capat tulak bagawi. Rela kada sembahyang asar nang penting tatap begawi. Itu tuh orang kada baik ngarannya mencari rajaki nang itu. Apalagi dasar mengambil dari jalan nang kada baik, marampok, mencuntan, jadi maling nih. Ataupun parah pada perampok. Tapi kada kelihatan bang orangnya muha perampok. Tapi parah pada perampok. Itu ngarannya koruptor, korupsi, menipu orang, bersumpah palsu, berjualan, berdusta, bawa lagu dusta. Sekali berdusta kita ketahuan seumuran orang ada percaya lagi. Nah, makanya kita bagus-bagus lah dalam mencari rajaki kita. Ada orang yang artinya gawiannya sederhana, yang penting jisidin halal. Orangnya nih bagus, ya. Pun maaf, gawian sidin cuma memulung sampah.
Jadi tulaknya nasidin mbah sumpiyun subuh tuh anu mbah tuntung isyraq turun nasidin memilihi sampah bawa bulik karena sidin sembahyang duha juhur bejuhur sidin kada bisa tak tinggal waktu gawian memulung aja bagus ngarannya nang itu biar artinya dapat duit ala kadarnya tapi nyata halalnya dan mencarinya bagus sidin daripada gawian nang kisahnya napa ngarannya awak barasih baju barasih tapi ujung-ujungnya haram duitnya nang dimakan. Nah itu kan ada baik kayak itu bagus-bagus lah dalam mencari rezeki sambil kita berdoa lawan Tuhan mencarinya bagus-bagus sambil kita berdoa amaliyah yang memperlancar rezeki itu harus kita perhatikan tambahannya tuh artinya salah satu amalan supaya rezeki kita itu lancar bahkan diulah Tuhan rezeki itu nang kaya banyu hujan banyaknya pian kawala menghitungi banyu hujan nah ada kawala bila hendak rezeki kita banyak nang kaya banyu hujan amalkan setiap hari sebelum tenggelam matahari artinya sebelum maghrib baca 4 surah. 1 surah asy-syams wasyamsi wadhuhaha nang kedua wal-laili idza yaghsha sampai habis nang ketiga al-falaq nang keempat an-nas baca itu setiap sebelum maghrib sebelum orang azan maghrib sawatakan baca 4 surah nih tiap hari. Siapa kawan merutinkan itu tiap hari insya Allah jar Nabi Tuhan akan memberikan rizki layaknya banyu hujan nang turun. Banyu hujan tuh biar maambun tetap aja banyak apalagi sawat mana yuto menggelelak menggelelak banyunya turun hujan sing darasan makinnya banyak benar. Nah itu salah satu amalannya seperti itu. Adapun pantangan yang menghalangi rezeki paling utama benar pantangannya yaitu jangan sampai kita guring imbah sembahyang subuh. Jangan sampai guring imbah sembahyang subuh. Boleh hendak guring bila matahari sudah terbit. Amun imbah sembahyang subuhnya jangan guring karena itu maulah rezeki kita sandat itu nang paling pantangan paling gandalnya tah itu kalau nang lain-lain banyak nang artinya maulah kada tapi para rezekian termasuk ini nah maulah kada para rezekian nah pengarannya nah keropok nah pengarannya menggeripok akan tangan. Nah sekilas nyaman tapi ternyata di dalam kitab ini termasuk penghalang rizki. Aneh leh apa yuk hubungannya tangan digeripokakan lawan rezeki tapi itu nanti ditulis di dalam kitab ternyata maulah kita kada para rezekian kecuali ada hajat ayo mun ada hajat misalnya tasilahu tangan diurut turang mau kada mau digeripokakan orang nang oh tuh kada apa-apa dan ini kada jadi amalan krok jadi amalan nah itu menghalangi rezeki kita termasuk di binian ketujuh ini ketujuh apa ngarannya kayak ini kenapa ngarannya binian besingkot iyalah besingkot kah kenapa binian bahasanya batapeh bejarat di bahu tuh apa ngarannya tak bejarat di bahasa kami di Kalua besingkot nah
besingkutan kayak itu kada para jekian gitu. Di rumah tuh binian bisa kayak itu besingkut tuh mau ulah kada para jekian biniannya laki tuh hok bagawi di luar awak mula sial di rumah besingkut kayak itu. Jadi mempian hendak jua batapihan di rumah tuh nah jangan besingkut tapi dadaan aja nah tapi dadaan jadi mun laki datang tinggal maluloy ya lagi ya lah apa itu amun besingkut total apa lagi mah macol-macol talinya sedikit amun nang di dada sedikit tinggal juhud selesai ya lah